Þegar það spurt upphaf kaldastríðsins á Íslandi oft sagt að það miði við það þegar Keflavíkursamningurinn var gerður. Því sá samningur endaði samstarf hægri og vinstri aflanna í íslensku stjórnmálum. Kaldastríðið hófst 1945 strax eftir seinni heimsstyrjöldina. Það hafði áhrif á samskipti þjóða og fólks allan heim. Kaldastríðið byggðist á hræðslu, ótta og baráttu yfirráð í Evrópu. Rétt árum styrjöldinu lauk breyttist ásýnd veraldarinnar. Tvö ný stórveldi, Bandaríkin og Sovétríkin, urðu valdamikil. Bandaríkin höfðu stærstu heimsframleiðslunar og voru eina þjóðin sem átti kjarnorkusprengju. Sovétríkin átti fjölmennasta her í heimi sem var talin vera 12 milljónir manna og höfðu þeir tekið með sér mest alla Austur-Evrópu. Sovétmenn höfðu einnig verið mest þjáð í stríðinu og mistu þeir 27 milljónir manna og auk þess var efnahagslíf landsins í rúst. Eldri stórveldin í Evrópu voru illa stöðt eftir hildarleikin mikla. Veröldin skiptust í tvennt á milli ríkjanna sem áður höfðu barist við sameiginlega óvini. Þetta endaði þannig að áratuginn eftir síðari heimsturöldina geisaði stríði milli stórveldana. Stríðsástandið var nefnt kaldastríðið. Margir menn, til dæmis sagnfræðingar, hafa reynt að finna upphaf og orsakir kaldastríðsins og þeir ekki sammála niðurstöðu. Bandamönnum Winston Churchill, forsætisráðherra Breta, Franklin D. Roosevelt, forseti Bandaríkjanna og Jósef Stalin, leiðtoga Sovétríkjanna, var komið saman í Jaltaborg til að ákveða framtíð stríðshjáðrar Evrópu. Á ráðstefninni ákveðu þjóðirnar að yfirráð hinna herteknu í andsvaða, en sovéski herinn var nú þegar búinn að ná yfirráðum yfir sterkasta hlutnum í Austur-Evrópu. Þá má reka kaldastríði til seinni heimsstyrjaldarinnar. Menn byggju ekki allir yfir kjarnorkuvopnum á þessum tíma. Það voru einungis bandaríkjamenn sem áttu kjarnorkuvopn. Japanir réðust á bandaríkjamenn í seinni heimsstyrjöldinni. Þeir réðust á Pearl Harbor og Hawaii og sukku fleiri herskipum. Bandaríkjamenn ætluðu sér aldrei að fara í stríð, en Japanir neituðu að gefast upp. Mannsfall var orðið rosalega mikið. Bandaríkjamenn réðust á Japan í kjölfarið og var það kjarnorkusprengja notuð í fyrsta skiptið. Þeir sprengdu borgirnar Hiroshima og Nagasaki í Japan. Bandaríkjamenn segja nú í dag að þeir hefðu ekki sprengt Hiroshima og Nagasaki, það hefðu verið 2000 fleiri mannsföll vegna þess að Japanir notuðu svo kallar sjálfsvígsverkefni. Þeir fóru í flugvélar sem voru fullar af sprengdum og sprengdu skip hjá bandaríkjamennum. Strax eftir seinni heimsstyrjöldina þá var ráðstefna þar sem að Stalín, forseti Bretlands og Roosevelt, forseti Bandaríkjanna, ákveðu skiptingu Evrópu. Þess vegna myndaðist járntjaldið. Járntjaldið var heiti sem notað var hugmyndafræðileg, sálræn og oft efnisleg landamæri sem skiptust í Evrópu í tvennt frá lokum síðari heimsstyrjaldar 1945. Lönd á þessum tíma voru að búa til kjarnorkuvopn til að verja sig. Kjarnorkukapphlaupið snerist svolítið að hnykla vöðvana. Það snerist einnig ógnarjafnvægi. Það tekst engum í hug að ráðast á þjóð með kjarnorkuvopn. Ógnin var svo mikil að það var nánast óhugsandi að einhverjum myndi nota sprengjuna. Ef þú ítir á takkan, þá sé ég kjarnorkusprengjuna koma til mín. Þá veit ég á myndtaka og ég sendi mína kjarnorkusprengju til baka á þig. Oft munaði litlu að þetta myndi breytast út í kjarnorkustyrjöld. Mátturinn var svo mikill að það hefur aldrei orðið kjarnorkustríð. Menn hafa verið það skynsamir beggja vegna að við getum ekki sett að stað kjarnorkustyrjöld. Kúpudeilan gott dæmi það sem gerðist í kjarnorkukapphlaupinu. Kúpa alveg við strendur Bandaríkjanna og réðu kommunistar yfir henni. Rússar og Nikita Khrushchev sem var forseti Rússlands talaði við Castro forseta Kúpu það að fá leyfi til þess að setja upp skotflugar á Kúpu. Bandaríkjamönnum voru ekki samið það að fá skotpalla rétt fyrir utan strendur Bandaríkjanna. Hér sjáum við mynd af John F. Kennedy, Bandaríkjaforseta á tímum kaldastríðsins. Þessi mynd var tekin þegar hann fær þar fréttir að það sé verið að fara að stilla upp kjarnorkusprengjum niður á Kúpu og að þær munu beinast beint á Bandaríkin. Hann hokinn í baki og stendur á valdamesta stað í Bandaríkjunum og veit ekkert hvað hann á að gera. Rússnesk flutningaskip farin að flytja sprengjurnar til Kúpu. Kennedy sagði síðan við þá. Ef þið haldið áfram, þá munum við sprengja skipin ykkar í tætlur.
Rússarnir ákveða þá að hætta við en það munaði ekki miklu að bandaríkjamenn myndu skjóta þeir niður. Þá gæti hafa orðið kjarnorkustyrjöld. Menn höfðu getað sprengt í jörðina í tætlur. Þetta var komið út í algjörar öfgar. Menn eru hrættir við í dag að kjarnorkuvopn gæti komist í hendur manna sem sama allt. Menn hafa óttast það að Íran fái kjarnorkuvopn vegna þess að þeim gæti alveg stótt í hug að senda sprengju á Ísrael.